kangai lu hau bumi te ho tuni pam sandai ni kho nei in izong le gam sunguwa fan noi le si la COVID-19 kiti na ho ta nom ta in hau bumi te ho tuni ni kho zong pam sandai ni kho e wang in Huin kai no ho in nei thei ta povin he lang hi zong le tu ni zanda huin kai khom thei ta lo pam san dai ni kho ho zong ho bumi te in pathin thu se na le ki khop khom na ni man thei ta lo hi zong le tu ni a hi silai ho in mona pathin thu in se a bumi ho le Khosumi te ho in pathin thu neu cha zong le ngai thei na dinga lam kai hon to gul a hen nei wa tuni jing ka zong pathin so pa pasol deum ta pasol povin pathin thu in se pi wa chu te le tuni jana zong ke ma zong ila wa hasam pe ta hi zong le tuni jan ho bumi te ho in Oi ni kai thei ta lo chi wa ho bumi te ho za dinga pam sandai thupi neu cha hin sei do thei na dinga to gol hin go ho lam kai ho khusunga loi de gol te ho zo se chunga masa in pa kai minin ki pa thu kan se jin sule ho bumi te ho zo sen tu ni janin pam sandai ni kho a hi ta ki hon in Ibon chawin ho in anakai thei talovin zong lewan naw mun cha he se pam san dai ni kho a hi ta ki thona pathin thu naw mona pathin thu hoi ta ni ngai ding ovin pakai minin ka hin tiam no min a he je chun tulai jin ni se bangin vanoi le se na ahong len ta jin hoin kai ding Lockdown hong ki koi ta jien hoin kai ding hong ki khatan hoini kai lo he mitam ta in phamo isa le diu ka ying chan hoini kai lo he ken jong phamo kana sa le en he jong le so pite ho tu ni in he che thui lam kai tam ta ho an se ja he bangovin pathena dinga su gyan thena Parsu sonham ahinova le Christian do downa ipi ham khat hi han lang he wang le chun tunia hi ho bumi te ho in pathien mina thingama ipanova tha le jung ipanova hoin ka hi han lang ipi hi jong le in panding o ahin la tunin hitabang so hi ta lo jin na a hi ji le Christian ho su gen the na le Christian ki do down na hi ta lo ji chun de bangin ho ni kai the ta povin e jong le ho bumi ho zo se in ho in hangai na ine ovin pathen thu ngai san na ine le ti hi ken jong ka he in he je chun tunin ho in hangai na ne ho le pathen thu ngai cho zo se chunga jong ka ki pa na jong ka he phung in he je chun tuni janin pathen thu in ngai ding vin pakai minin ka hin te mun a he tuni ni ko hi se bangin pam san dai ni hen nidang le phat dang lai jin pam san dai ni ko teng le hen program no ta ni ki se mowa amuna ho bung ho zo se in hi si program he nom ta ni za chiu he hi zong le la tuni in hi si pa chu am the ta pon hi zong le tuni zanin pam san dai ni ko a he ta kilonin hi si pam san dai thupi hi chon cha ka hong ho lim ting a pam san dai kiti he pathin thua ini movin Matthew Mark ho ini movin chule hi silaya ini mun ho wachun lu bung som le po azong ini movin lu bung som le po chang som ni lage na ini movin chu tiang ta le ma bung som na kha chang khana pana som na kha chana zong ini movin chu tiang le Matthew wa zong bung som ni le kha na zong ini movin a he hi che hen ipi ham te le pam san dai kiti chu
ipakai yu Jesu Krista lisi na len lajin Jerusalem lopi ta anazut nani ko ahi ti chu hedin hichi masang lajin Old Testament khang lajin Zechariah thiam gavin hichi ipakai yu Jesu Krista chu nu ne ta in sangan chunga ahung tobe ti a Old Testament la ya Zechariah thiam gaw pan an se chu thul hun tha a hichilai muna hi ahung ki modo ki na ahung cham kim na hi ti chu je chu ni pakai Jesu Kristan Jerusalem lopi ta ju ni kho hi Palm Sunday ini tivin igam sumuwa hichi Palm Sunday ni kho hi ahung hun tiang ta le nunga gol hang ho chule cha ti ho khang dong tam ta ho jo si en zo Jingka ho ho wa nai lo wai le ho wa masanga ki panin jo ho sana pakai mina hu pa cho nun no metin igam sumu bahin anaki ko ovin chu tabang ta chun hisil program hoi ho bung tin le montin a hin Palm Sunday ni ko he na mang je vit ai he jong le tu ni a hichi pathian thua anaki mu ho hi chom cha ka hin se do no vit ai Palm Sunday kiti hi Jerusalem pakai Jesu lopi ta ajut ni ko ahin hichahin pakai Jesu hi sangan chunga anatu in sangan no chunga anatovin Jerusalem hi lopi tanana jone ti chu Matthew wajong ini movin chu tiang ta le mang ajong ini movin lung ajong John ajong abon chan ki pana thu pha ho in ana record so kya ju vit ai ahin la Old Testament khanga an se bang chun he chilai pan in judate ho he ni pia boluvam ti a he le suta banga man cha ding to na ding a he lo wa he le chi le na ding a hin sakol ho hi sakol kang talai ho hi anaman jiu a hin he jong le pakai Jesu Krista le si na le na chu le Jerusalem lo pi ta lu ni khoding hin sangan no chu anamang cha in ahin la Old Testament phat lajin hichi sangan hi so pite ho ibat na hele sangan kiti hi Old Testament na chuni vat na hele EPS yam gan cha ho la ahin mi hon thilpo le na anaman hi jong le sangan no kiti hi koi macha jong atu khapur ahin la sangan no kiti hi thilpo le na a to na ki mandinga hele kel ngoi no khat na hi anal han do jiwa hiteng ta chule thilpo na anaman jiwa hiti chu Old Testament khanga ini movie ai hi han lang hi jong le pakai Jesu Krista in Jerusalem ajo ding la hin sangan no koi macha to khan na lo luk le khawa chu ni ta dai le hi chi chu Bethany le Bethage hun ko no hen asote ni chu se ju ho mi ni asolin hichi sangan no ki hen chu ga sur hanen khat to vini pidinga na sur ham mati a hele pakaj man na nom ane je hinti hon le chun na hin sol ta vin te ti chu pakai Jesu se jui te ni chu ana sol na ana vai na hin hicha hin ni vet na hele pakai Jesu chu sangan no chunga chu atovin mi hon sangan no chunga chuna pona phawin lampi dunga sangan no chu dinga chun mi hon juda mi te ho chun chu tabang ta chun pon ho phawin pon ne lo ho injong chu tabang chun thelbo ana sa lovin sangan no che na dinga chun pon ana phawin thelbo na tha movin chu tabang chun ase jui hon jong Jesu Krista chu lopi ta main ana jui upin hisita banga ana jui lai ta wa chu ama hon ana sa mu chu EPS muham tale Hosana pakai mina humpa David chapa anun no me hosana ti chu ha tanana sabok ai ele hi che hosana kiti hi so pite ho tuni a EP kiti ne ham ama ho chun judate ho chun ipja Jesu Kristan Jerusalem ana jot ni khwa chu hosana tia ha tana samuham tiale hisilai phat he rom leng let lai ta an hi in je chun judate ho jo he rom khun no ja ana uma
pathian jong ahi na banga ki ho theilowa hin kho anaman la ju hi chun ho sana ki ti hi he no hin mi jo sen ako do chu e pi ham te le pakai tu ta hin nei hu hin tu ta hin nei hu do an ti na ai je chun rom pu noya again the now le a pathian u jong ho theilowa rom leng le la hi za an again the ji chun pakai tu hin nei hu he ngovin tu hin nei hu do vin ti a pakai Jesu sangan chunga to achu ami te ho chun juda mi te ho chun chutabang ta achu pakai hu do na cho rom gol me na ko na hu do na ding jale na ding chu ngai cha a ho sana pakai tu hin e nei hu do vin tia na sa bu he ti chu pathin thwa konin emo vin ahi ahin la so pite ho tunin hisi thwa kon hin thil khat ka koi dom khat amit ahi hisi chui pi ham ni tia hele so pite ho eri som thum le thum la jin pakai Jesu Christa edena I chon set now pathen toi ki gui job now tan sa chu edena chon set na thi dinga mang thai dinga yum live in Calvary khocha edi som thum le thumin Calvary a thisana hung hanu vin hisi chun aman khrosunga chun ke man van moi ka jota koi hi jong le amata san ho jo se chu lung se le ta san ma nga su cha the dingin aman ke man van moi ka jota anatin thina akonin amite e na hu do ovin koi hi jong le ho bu mi te ho jo se chu lung se manata san wa nga hinna chang dingin pakai Jesu Christan edi som thum le thumin Calvary a thisanin eina that do tavin ai je chun so pite ho tunia hechilai to athil khat ka koi no me ka ti chu tulai ni gam sungu wa pam san de ho hi teng ta le mi ho he ko ki ko jin hosana pakai mina hu pa chu nun no me ti isa ko ai tunin ka ngai to ale juda mi pite hon chu ta bang chun hosana na samjong de ihon edi som thuma pakai Jesu Christan ke man van moi ka jota atia thi na muna ko na ni hat to ahita ai dunia jong pakai nei hu hingin itina lai le sapang thu ta bang lo dam ti tu ni in pathin thua thubi chui dingo he ti de sa na neu khat ka hen ko no me ai je chun dunia hi so pite ho pam san dai iman tiang wale e ho adinga ipi ham amamo chu tunia ta kan se nom chu suta banga pakai Jesu Christan Jerusalem ajot lajin Bible la chuni vet na hele Jerusalem korpi no ho ki khang sangudin hu hing na leng pa chu alu theina dingin no ho ki khang sangudin ti chu anasi ai je chun tuni hin so pite ho Jesu Christan jong Jerusalem ajot ding la ja kot pi ho get pi ho no ho jo se ki khang sang vin hu hing na leng pa cho lu the na dingin ati su to ni in leng ho hen lang le ho hi jong le na lung kot ho hong vin lang Christa Jerusalem ma hung lut pa chu na lung sung wa na kila lu the na dingin tia Old Testament na pathian thwa ne mo bangin tu ni jong hin pathian cha te hon Jesu Christa bel Jerusalem jo na che chu su pite ho e hon jong ilung thim ko nu I honova bo Jerusalem kulpi ho ki khang sang go bin ati banga ilung sung ko ho I honova Jerusalem no pita lu ni khoi lung sunga Jesu Christa lu the de nam ti tunia ho bu me te ho jo sen ikingai to de vin pakai minin ka hin te mo ai pam san dai ni khwa dinga su pite ho e ho adinga tunia ka de sa pen ta chu chu ai ilung sung ko no ho tin Jerusalem a Jesu Christa alu ra hi bang chun tuni hin e hon jong ilung sung ko ho I honova Christa chu ilu sa the ding o hinam ti tunia so pite ho ini kingai to devin kano be ai neu cha ka nula kit no min pakai Jesu sangan no chunga atovin sangan hi azwa ka sei bang in thulun lui la ya chu Old Testament khanga chu koi ma in sangan hi even ai le sangan hi sa thiam lo la azong anazavin
je chu ne vet na hele sangan hi thil po na man ding ova hi zung de kel ngoi no khat na asu thiang ova chu teng ta le thil po na aman tiu ti chu Old Testament khanga anama ai in la Jesu Christa so pite ho tu ni a sangan no chunga ato na hi ipi hitem ti hi kalungai to a hi chi thu ka gyal la in kalungai to a ke man kalunga ka gyal kha chu tunin ka hin sei do no mi hi Old Testament khang la ya sangan no chu sa thiang lo a hi lo wa hi le tia mi hon anaman cha dinga hi zong le anathan hi zong le van copy a juda mi te ho ami te pakai pathian ami te to van copy a to na ding muna chu ami te keu se to pakai pathian chu van muna ato ti anu pon je chun sangan no chunga ahung to wa he chi sa sangan no sa thiang lo wa ki he pen pa chunga ahung to hi chidam nam dang te ho jan tel te ho zo so pite ho pakai pathian lal to na a to dinga pathianin e de sa naw za la chu hi chi sangan no hi pakai pathianin Jerusalem jo na ding a to na hin man cha hin te ti kalungai to na a hu min ai je chun so pite ho pathian thwai vet na le iwang pha ve pathian cha te hi Christa nei min vo naw atin la sem pa ala si je chun tu ni hin ka ngai to ala su pite ho chidang nam dang te mi chon se te ho hi hitin hi jong le han pathian ngai lu na in van til ho le pathian mi te ho chule Israel te ho chunga jo van muna pathian lal to na atowa ami te ho chunga vai hom dinga ho bum mi thian te ho ta san cha te ho hi pakai pathianin ei go no he ti he tunin imovin je chun e ho adinga kot kha sa he jong le pathian mi ngai lu nan Calvary a chu tabang ko len ta e on pe ova dunia pathian hing di ta mudo te ya pathianin e se mu he wang phat na wa he ti he tuni janin pam san le thwa konin se no mo ei je chun so pite ho tuni jan in ka hin se nom chu tuni ni kho jong pam san dai ni kho hin chu tabang ta chun ilung sung kot ho ho tin pakaya dingin I pi ham na in kho chu tunia I pe ding ho he ti hi ka se no ai rom le khabwa chu ni va na hi le mi tiang polin an sejin rom le khabwa chun mi tiang polin an sejin amana se na chun sutia hi je chun so pite pathian lung set bang hin ti pum piu chu lung han thiang ta gan king tha bangin pathian la the dol tan pathian ki pe vin ain tit ai je chun tunia ka se nom chu so pite ho pakaya dinga ipin tha naw hi tunin pakaya dinga in naw hi so pite ho ave lai vet phat ki dingo he ti hi ka se nom pen ai je hin tuni zana neu cha ka hin se nom chu ipin tha naw hi tuni zanin se nom tam ta am jong le ipin tha naw wa ipin thau hin khuwa Christian hin khuwa hin thil thum ka hin se nom ai ipin thau hi ipi hitam itiai le ipin tha naw ga nung vet ki tingwa ka di sa chu pakai tuni in nang ma chu kahu hing pula ka leng pa din ka kisan tai thi jong leng hing jong leng nanga ka hitai ti a pakai pathian ko ma ikilhan do hi su pite ho hi chi chu he tunia pin tha tiu chu ahin la tunia pin tha iti pakai henga ikilhan da ova thi jong leng hing jong leng pakai nanga ka hitai ti a ikilhan da chu pin tha na hi pathian lung thim pathian ko ma mi hing lung thim pathian na ipe the sun mi hing lung thim pakaya dinga ipe do naw ikipum pe do naw su pakai tunin nang ma hi ka hu hing pula ka leng pa din ka ki pom tai thi jong leng hing jong leng nanga ka hi tai ti a pathian ko ma ki han do naw hi mi hinga ko na
pathiana ikipe do now ikipumpe now chu hi chi chu he ti he tu ni in I hevin hi je chun tu ne zat in pathian cha te ho ka ping tha tai te ho zo sin ipen tha now inung vat ki dingovin tu ne zan ka hin se no ai mi ping tha khat chu chopite ho ain kho chu ki khel te di ai ani na ka hin se nom chu tuma sangin khat ve ka seitan pathian thu se hon pathian thu a hin se na wa kana za chui pi ham e hoi se gama dinga kurset anabol hat pen diven pu chung thang thu se na khat pathian thu se hon ka za khat hin se ki dinge so piteo ama chung thangin diven pu chung thangin na se chui pi ham te le singat ba sa ka to wa hi le mi ate a te jeng hichilaya ka kal do lai chun to na ding jong ki chang jo talo ka ki ron le le lajin mi khahin ahi poi diven pu hilajan hung to win ke to na ai hung to win ei ti ato na no anin ke jong ka ki pa besan ka ga to wa le ka to chun recommend in bolta tunin hichi diven pu hi do hile ke so pe adamun che di kahita ama ji ahu hinga kahi atin zu kham pa chun recommend in bolta ti thu chu ase ji atiu kana za ain la aman hechilai ta ka lu ngai to chu ai la ken jong pul set ki bola mi ho ngai dinga chu driven pu jong hin zu kham ho jong he apien tha sa ji he de o ti ngai to vin ta kati kaza achai ti chu anase ji ne ahele so pite ho tunizan he cha kona ka hin se nom chu ipi ham ulena ho mitam ta ping tha jong le ahin dan ki khel chom lo ka ping tha ta tia ahewanga ahin lui ho jong pe tha thelo ahin dan jong ki khel thelo alung sunga jong pathian ngai lu na lo tula igam sunga pathian cha te tam ta am tan igam sungoi ven ho pung ho ivat la he na so pite ho tunin koiman kurset ibo zong le angai sa tapon koima ping tha lowa ki gel am tapon he zong le pathian dei bunga alung thim khela ahin na alung thim pakaya pe tunin igam sungai awang le jeng ngai le so pite ho tunin he chi hi kapu na pen chu ipije namiti ahele tunin pakaya dinga lunggel hi pe nga ti he tunin ka sei do in mi khachun ka piang tha ta ti ahele alung thim ho alung ngai to no ho cho se cho pakaya a khel nga ti he tunin he tunin pathian thu ina sa nom pon tuhin hoin ki kai the pon van noi le se na covid-19 nat na ho jin hoin kai the lovin yo movin mitam tai hoin ha anga jin hizong le hoin nom ta phal haveng ta pathian ni nei pe wa hoin ni kai the lai in hoin kai ding koima ampon so pite ho christian hin khoi ki khel na mo lovin in khoi mangovin hoin kai nom jong lo pathian thu na sa nom jong lo sutiang ta le pathian lo pi na dinga pathian cha khat hi na ahin kho mang jong lo ema no dan da na hin kho imana june nom hon ju ine a san nom hon sa ane a sutiang ta le sumle pai hol na hi hanlang ne le chai ki hol na hi jong le pathian thu ta ki to hinam ti gel mong le la le sen hin kho manga pathian cha hin na hin kho mang lo igam sunga tam ta amin ipija ka se hedam so pite ho tu ni jan in ilung sunga hi ki ngai to ngai e koi ham khat ta bang chu tu hin ke hi thi jong leng pakaya ding ka hi tai ka hin jong la so cha ding ka hi tai jong tingal ahin la achon dan akhan dan ivat la hi le pathian thu ta ki to ding hinam ti chu ngai to le dung dan ta mai
piang thai kam sunguwa tam ta amin ai la koi ham khat ta bong chu ke hi thileng wan gam ka kai na di o tia ki ngai to jing alung thi ma chu gel jing thileng wan gam ka kai na di o tia ngai to jing ho hi ingai tu a hi ta sat lo ta bang ai lo wa hi le ingai to da na chu aphalo ta tabanga igyal wa in ingai to le chu tabang lung ngai to na lung thim pe jing ho hi tunin aphat na khat ame katin hobi ai ipije nam pyale ama pa chun apen thana pakaya dinga akilhan na chu alung thima agel jingin ke hi thileng wan gam ka kai de o ka kai hi de o ti ngai to na alung sunga chun stari lunggel na apen thana chu alung changa chun agel jingeti hi akimuin ai ise chun so pete ho ilung sunga hun ilung chang ai polasia bung thum chang som la gup na chu anave la chu nalung sunga hin nalung chang hin pathian thu chu hrista thu chu dim se han anati ai polasia bung thum chang som la gup na chun nalung chang a chun nalung sunga chun hrista thu hidim se han pathian cha te ho hem so pete ho ingai tu na hi ilung sunga hi pathian thu hi i khum dim set de heti tunin pathian cha te ho zo sen i gel ding kanom ai tunin nanga hu kun do chu pi ham ti hen yaw cha ka se no ki ne ai nalung sunga chu pathian thu ama nalung sunga chu pathian ngai lu na ama pathian na dinga hin khona mana hile nalung sunga hung kon do chu thilpha hung kon do intin ama wang na nga na le chu thilpha lo a hi a nalung sunga pathian thu na khum dim set lo wa hile na nga hung kon do pa wang chu thilpha lo ngan sin hung kon do ding a heti hi tuna igel ding kanomin ai so pete ho hi je chun tu ni pam chan de ni kho ai ta kilon in pakai je sun jong Jerusalem ajol laya chu Jerusalem kot pi ho kul pi ho jo se no ho ki khang sang bi ije dam tele lo pi na leng cha hong lu the na ding anati ai e bang sun tu ni jong hin su pi te ho ilung sunga lung ngai to na pakaya dinga i hin naw hi i ta bang hinam ti he tu nia i vat phat ji jia i ki khol je ding ho he ti hi to nen kan se no mit ai so pite ho tu ni hin na chan chunga lungkim na ti khat jong hi kan se no min tu lai hin ban noi le si hi na hele mi hinga ding in lungkim na mo ngam poi hindu ho muslim ho jong khu ivat no vai le ama ho jong khun lungkim na anei po veti hi he ipija lungkim lo he ti ve ama ho jong hin pathian ame ti hi anaging chawin thil zo se sem wang hi khat te ding he ti chu ama hon jong anata sanwa pathian chu ana hon a hi hi jong le ama hon hi che pathian hing di ta e ho zo se hin sem wa van noi le se le thil ho zo se sem pa pathian hi anamu pha povin hita bang chun thil ja chom ho yi ana hovin ama hon pathin hindi ta anamu povin ai la so pite ho tuni in e hon wa pathin hindi ta e ho na vain tunin mitam ta in ama de dan na hin kho amana mi khat pa hin le se na hin lain pathin ampoi ati in ano domin hin kho amang in mi hon hoin kai de ti jong le nom pon zuwa mule zuwa donin sa mule sa nen chuta banga hin ko ai man in ahin la pathian ho nom lo pa pathian ina gya lo pa chun sopite ho ahung thi ding ne ho chun asem pa pathian ne hin gyal do in athi ding pha nin thil ho zo se sem le ke ma ai sem chu pathian ne he ti chu an he do athi ding kon hin pathian ahin he gyal do eti hi thusima na ki sei khat kazat he so pite ho tuni in oin kai nom lovin umim lang
ho bung hon ai lo vale pasol hon evangelist ho in pathian thu ase ngai nom lo umjong le chun na thi ding ni khole pathian ti lo bel din nei lo ti hi pathian ampoi anatipa lekha anasima anachinga anathema santi sima sa ho jong chun pathian ampoi anati lo jong ameti thusim kanazan bible la kam kimu choi poi izong le chu ta bang thusim kanazan ain la hita bang ho jong chun athi ding kon lai hin midang building dang koi macha nei povin athi ding pha novin pathian ahin ko tho veti tonen he hije chun nathi ding ko na pathian na hin bel a pathian na hin he na naun kisi a he jong le nanga dinga kisim phat na phat taloti ahin nanga dinga phat taloti ahin tuni in sopite ho nanga dinga phat pe na nai ta bang hung han lang he jong le sopite ho tunia pathian na be la he le thi jong le chun pakai pathian nin na hu hing ding ai ti he tu na igel do ding kano mit ai athi ko na pathian bel ho koi macha lung cham kim ampon thi ko na pathian gel do ho koi macha lum sa ampon gel do jong la i macha ma dinga thil pachu am tapoi ho bung ho thu se ngai lo ho jo sen jong a thi kon le pathian a bel te in pathian am pui ti hon jong a bel in piang tha he jong le pathian pha lo hon a thi kon teng le pathian khat wang ameti cho gel to ai hindu ho muslim hon jong athi di teng ole pathian khat wang ameti chu ai gel to tho eti tonin hevin so pite ho nangin phat pha kisi na dinga pathian bel na dinga hin khole phat pha na nei pe in tuni in na sem pa pathian bel in pakai minin ekitiam vin ai thusim khat jong ka hin se no me pathian thu se hon thusim an se lai vin kalung sunga kapun ta khat amin yo india gam sunga hin mi khat he missionary adingen awai konin ho bung khat he na chom vin ai le ama pa he pathian na tonga awai kon lajin asate ni amin annei pi to mi li he vin pathian na tong dinga awai kon lai jo hun so pite ho hitabanga na wai kon lai jo chun sponsor hin bol hi ho bung khat uma a hi ai le pathian na hin to o cham cha khat jo hin sponsor hin bol ho bung ho hin ai poi missionary pu hong kinong letan ho bung ho sponsor kan bol zo lo diu ai tai atien a het sa tavin ai le hi missionary pa he nom pon thi zong leng hing zong leng pakai na tong dinga pathian ko ma ka kilhana vai kun ka hitan je chun ka hung lo ti tai atin pathian na tong dingin thi chan ge ya dingin apang tan ho bung hon la sponsor ta po vida hele hi missionary pa han ne ti an the ta pon gil kelin kan thei ta majin a hu ta vin hicha gen thei ta gil kel ladang cha hu laivin a cha te ni hin thega kha the han mo in hichi thega cho cha te ni na hin kilo honin ahun honin hichi thega cho hen ne hon tan ai le hichi thega an ne zo hon chun cha te ni hi ahung thitan ai le pha cham kha cho hin an ne pi jong hi agil kel ma jeng acha tenin ani ale hichi chu thi ahin hi jong le kathi le thi tange hi chan ge akil kel ka thu sangin atin hichim anu jong chun hichi acha teni ne ban chu ane ki na hele anu jong hi athiki ta hichi missionary pa he acha teni jong athitan ane pi jong athitan acha teni ahin ane pi ahi ahin bujin so pete ho
he chun pathian na he atong ko tho ve na changin na hu vai ko ni khut do ta pathian na to ahin ko ma hele agam sungu wa chun khut do la pathian na to ahin ko ta ji en koi macha na thu se chu i macha ahin kyal tapu ti thu sim khat he kada za in tunin ka ngai to le so pite ho hi chi missionary pa hi pakai anga I tabangin na lo pita jam ti he ka gyang to he so pite ho ahin la so pite sponsor boarding a ki gonga sponsor hin bol the ta lo ho bu ho hi pakai anga I tabangin thiemo chang ta di vem ti he tunin ka ngai to na ap so pite ho Hichi missionary pa wang hi o so pite ho pakai anga I tabang ta chuna lo pita dem mi ho in khut do la pathian na to kop jen I ma lo bang gyal jong le pathian a di hin lo pi ma jing in ti ka ge de je chun tunin jong ka ngai to le so pite hichi thu ka gyal do lai in aga he the ding in e ho bunga jong so pite pathian ho bu ni sapin Lamkai tamta hon pathian ho bu aina sa pe uvi ito ding dol ho le pakaya dingai pe di dol ho pe zolo ji uvi tuni chan ge in pathian ho bu sa ho zo win mabana ki jom the tapon ka ngai tu a de missionary choma anu hai ho bu ho ka ngai tu la jin so pite e ho bu jong pakaya dingai ito ding ho le pakaya dingai pe ding hoi pe thei lo ho he to nia ka ngai pu ai pakaya ngai pi di o ti ka ngai to je la in ka dung changa pon na len ta ka nei pathian in pa sa ai he chi ka pon na thu hi pathian in phat pha e pe le ni kho khat na wa ka dung chem ta ho bu mi te ho ko ma ka se de ti pathian ko ma ka taw la so he so pete ho tunin pathiana pe di ho hi oi ta pathiana pe ding do ho I pe ding o he ti he tuni in ka se no in chuta ki halin ping tha cha te ho tuni a pathian cha te ho hi so pite tuni in lung thim ho zo se pakaya dingai pe ding o hin ine go ho zo se zo hi pakaya dinga I pe ding o he ti hi tunin kaga se no mit ai tunin na ne na go ho zo se he so pite ho pathiana ai ti hi pathian cha te ho inop devin ka de sa ai I pi nam te ale zakai thusim chu ine movie zakai chung cha nga chu ni vat na hi le zakai chu pakai jesu christa ta ki mu to ni chun pakai jesun hungin zakai tu ni ahi naina kalhun dik ahi anati la in parisai hon hichi zakai ina hungding ina ki goi kaidong hoi na hungdi na ki goi ti chu anasi un izong de pakai jesu chu zakai ina lu pin ena ne kom lai vin avet nu va hile even na hile so piteo drama anthona va khun imuso ke diu hin laita hin pakai jesu christa hin ahung din do in banga ama ho phat lai ya sumle pai ni le go kholna banga he ho ma ki siam chu hi chi pon dala hu bing chu pon dal a ho than ane ago anakhol ho mi a anadon khom ho jo si chu Hechi sumbom sumdip ni cho ahin la doin mia lepthola kanala omle azat din le kating vai cha gen the ho ko to le ringin kane zo se ping kate anti la pakai jesu tunin hechi ina hu hing na lung tai anatin ai so pite ho tunin ini go ho zo se zo hi pathina heti hi no tiu kanomit ai zakai chung chang evat na hele Hita bang chun pathian mi te ho pathian ne te ho in so pite ho ine go ho cho se jo hi pathian ne pe o hi e pi pa adinga kaman dinga heti hi bon cha wa inu wa chu tiang ta le so pite ho
sum le pai hol na ne le cha I hol na ho cho se jongi pathian lo pina holdinga iki go tingo heti jongi ka se no mit zakai cho kai dong hi chi en mia collection an don ho mia lepthola kala ho jo si chu azalia ka le dik chu tiang ta le ka nei sun jong mi vai cha gen the ho to na ka pi dik ka ne ke khat vai cha gen the ho to na ka pi dik tin iti chun mi ho la chun ane go ho jo se chu sum la pai ho chu an ho me ti zakai chung chang ai mu ven pathian cha te ho tu ni a pakai ga ma dinga ito na dingu wa zo mi ine go ho jo se zo hi pakai pathian ni ne pi o hi pakai ja hi ka ne ho jo se zo hi pakai ja hi ti zo hi inop divin pakai minin zakai chung chang a konin iga kiti mun tunin so pite ho hisi ne go ho zo se zo pathina heti se ban zo ma ka hen se nom chu so pite ho tunin ta sahi na dola so pi sangam yu movin thisan khana ping khom yu movin ken jong so pi ka ne jin nang jong so pi na ne ji ibon cha vin pin khom pi ta sa pin khom pi lai hui ki jo pi na ti vin te se hon thisan khana I pin khom pi so pi in le hi jong le tunia hi chi ipin khom pi ho so pi te ho I thisan ki ba pi koi macha aso pi ho ngai na lo koi ma am poi tunin aso pi ho chu bible in tol thet ne he anati je chu ni so pi ipin khom pi ho jo se koi macha so pi ngai lo im po vi je chun ta sa jo ta ipin khom pi so pi ngai lu tuni ipakai jo Jesu Christa chu so pi te ho avana lo pin ho mithing ho sarafim ho van tilte ho awa choi jo lo na alal to na ahindal a hichilesi na belhem le calvary a hodinga gen theina tin chang an thu athisana ehung la to wa so pite ho khisa thisana chop the ho khisa thisana hinne ho so si tuni zanin pakai pathina ting a so pi veti ibon chawai no tingovin kahin tiam no mutai azie chu ipi ham so pite ho khisa thisana ngai dam cha ho so si chu khisa jala ibon chawa ho bu mi te ho so si khisa dinga so pi veti tunia he tingu kanomit khisa dinga khisa thisan chu ke ya dingin aban atame te ho zo se khisa dinga thaje khom ding khisa dinga pang khom ding khisa jala so pi veti tunia ibon chawa ikyam ti vit kanomit thusim kha kan se nom ki nin thu se hon pathin thu se hon thusim khat ana se na wachun khat ve jong kana seitan kanara ka mahen family le ta khat he ana ki bolin ti thu he ana se bin hi che family ya chu thingke hoi mama ho zo se atu vin hampa ho zo hi ahung khul thim tan hi cha hampa ahung khul thim lai hin ni khat hi che family ne no alo ne no he lo po hin lu mo ta in anam ta ale he chi anom jo hin anne pu he agal hung ta na hele anne pi lung no mo ta maya lo ba nom cha amutan he chun ipi ta atila in he chi lo ne no amanu no pa cha khat ane hon kumni hing khat chu he chi family lo la ya chun awa mangin ka ho la hele kamutapo ati lungim tanana nin he chun anne pu to han he chi lo lai chu hin hol hun ta ai huna hele he chi chapang chu ham jonga khul ta je chu na mu zo hun tapo phat cham kha jo hin lo sa lo hanga mi ho jo se cha hum ke chom kho mo vin he chi chapang chu
kum ni chapang chu lo la ja ho do wa hi le amu zo ta povin pha chunin langa khumi te ho tam ta ahong ki dovin zan khuwa chun zan khuwa chun mo thiam noya chun he chi lo la ya chun he chi chapang chu en hol ta vin ai le amu ta povin azo zo na hin ala wa lam kai kha pa khat chun ai poi ule nau te o tunin he chi lo la ya hin iti hol jong le han imu zo lo ti mu ai ta I khunu hi ti hin ki tu to hitin lo la ya hin parengin I khunu tu to hitin hol tau hite akiti vin hichin a khunu a hin tu to vin hichi farm lo la ya chun ham khul la chun hichi chapang pa chu hin hol ta vin ai le khuwa kun lang don hin aning langa lam kai pa khat chun I pi ham khat hi akenga ahin pel khatan hiche ahin pel kha lai chun akitu pi pa ko ma chun khungai tadi o thil khat kapal khatai ti asejin akitu na han chu alhan aga vet na hele hichi chapang a hol pau chu nei tan aman jong hichi chu ahin lan ahin dom do in aloi ho ko ma loi la gol te ho pe te mun tunin hichi naw sen hi kamuta ahinti ahin la ama chu hichi chapang pa chu zan khu chun dai bang la hin bu bang la hi chun bu in na tu in hichi chapang pa chu mu ka mu chun anathita hi chun ma na hin dom to in hichi naw sen hi kamuta ahin la ahin na wa ilap ta povi ti hi an se do hichahin sei lai chu na ma pa chu na hi pui loi la gol teo I khunu hi anaki matu to hi lewan hi chi chapang jong hin na jong hi ilap dingo hin I khunu I tu to wa lo chi vin hi chi chapang hin khowa ilap lo ai ta an ti tunin kangai to ale ho bumi te ho hi so pi te ho Krista dinga thisan khat so pi khat hi naw te kin honai pakaya dinga khut ki tu to jing ding le pakaya dinga thaje khom ding jing le pum khana pakai na tong khom dinga pathin tuni ahi ho pu ho hi acm o ti kamun ahi hi chun so pite ho pu ho jong hi apar khat ko kom jong le I khut ho ki tu ma thelowa hi tabang ta chi di kom jong ji ahi hi jong le Krista mingai do na zala chu ho bung ho zo ki ngai lu to a pakaya dinga tha cheng khoma ki tu mat to jinga pakaya dinga hin khom dinga tuni ahi pathinin e de ju ahi ti hi tuni in kan se no ai je chun so pete ho tuni in ho bumi te hon pakaya dinga hi panina khom dingu ahin thai je khom dingu ahin tunin pathian na to ding tam ta hu bung ho pathianin ngan se na APVA ti hi mo vi ai Jesus Christ le se da de len la in se jui som na ni ho hi Jerusalem ana umovin ki pa na thu pha thang sam dinga ngan se na ana pin paka Jesu in hi jong le Jerusalem su vin hichi ki pa na thu pha hi achal pon hi jong le hichi Jerusalem chun chu ta bang chun gen the na ha sa na tam ta hong thuna se jui ho zo se hong ki the thang in amun ho an phut do vin pathian na ha ta nan tong do vin ai tunia zo ho ho se jui ho zo se am ta pu tunia he pakai pathian ni ngan chi chu ho bu mi te ho ai ta sen za te ho ai ti he tu ni in emovin so pi te ho hi je chun pakaya dinga khut ki tu to jinga pakaya dinga tha ta I pan jing jing mo he ti tu ni jan ho bu ho ko ma kan se do nom cho ai so pi te ho tu ni jan in tu ni pam san dai ni khu ai to ki hon in ilung kot I hon dingo chu teng ta le ilung sungowa pakai Jesu Krista Jerusalem alut panga ilung sungowa
pakai Jesu lu sawa Krista dinga in na ho hituni a itha vet ki nuwa Christian hin ho hi hoi lai muna kom ham ti ingai to dinguwa de sa na a pathin thua ko na ho dim na neu cha e ne na wa tunin ibon chawin anakingai to che ho tin so pite ho tunin pathin thu na ngai sa no wa pathina dinga na hin kho na pe nom lo wa na ne na go zong na pe nom lo wa na tha na lung thim ho na pe nom lo wa na hi ai le pathin lung han na pathin kau sap na chan te de ti tunia na gyang dok ting kanomit ai je chun tuni jan in pathin cha te ho hi mithim polin rom ho bunga ani sei bok in chun lung than thing ta gan king tha abunga pathin la thei to ta pathina ki pitinga I hin kho ho I na ho I milui ho zo se ki khel tinga pakai pathin in e de ju ai mithim polin zo rom mi te o koma chu tabang ta chu lung tha kenga lim chom pudinga anade sa ai hin kho ki khel dinga anade sa ai ti evin ije chun na hin kho a na lung sunga kolesia le khathot ta inimu vin na lung sunga hin pathin thu khumin chu tiang ta le nangai to na pathin thu khum tiang se ne ko khat tiang le na hung thi tiang le pathin thu na khum dim lo wa hi le na chi na ho pathin in lunggel thena na pi ho zo se chu mo sia na thi ta tho di ai je chun tu nin ipin tha na nong van ho tin pathin de banga hin kho kaman hi na ti he tu nin kel do ho tin pakai Jesu sangan no chunga atowa Jerusalem ajut hi tu nin sangan chu sathing lo banga Old Testament na mi hon an kel he zong le pakai pathin in engai lo je over Jantel ho chule chidang nam dang te ho amalal to na anga pakai to ito khom the na dingwa chutabang mi te ho in sathing nowa anamanu pot po na mai maya anamanu sa chu pakai Jesu hung to wa nang le ke ya dinga kot le ta hinon pi ai tia e hung ho lim nawa tunin pathin thu a in se nawa ming hina a isei hilu tam ta zo min tin amale pathina kona ngai dam hin tin ho bumi pathin sa te ho adinga kiloma isei do ho zo se pathin athune pa ibon chawa dingin pathe bo pe ta han